15 বছৰ নে কিমান বছৰে হৈ গ'ল সঁচাকে। ইহঁতে বয়কট কৰিয়ে মোক ৰাখিলে এই তিনি Ngo bixekkoi lukolo gídung, ngolukké aíké Mising jati sém. Aropé Torulota Kutumbé ngolukké Mising homaj sé aropé yotpakton. Aru ngolu Mising Youth Festival dém gítagai, oko karono gítan Mising Youth Festival sém. Oko légang sísang gídísi pésam idan. Édém ngolu kinnam légang gítagai. Émpigel okkom sin kintomang. Odo oko karono gídan édém bulum okkom sin kinpuitomang ngolu. Aru édé hol ngolukké Mising Youth Festival pitomang. Aru édé TMPK meeting pé pagikang. Hello everyone, appíngém pasudung, ngo Deep Taibo, nolu kaladung Deep 0.1. Silokké video so, ngo bixekkoi lukolo gídung, ngolukké aíké Mising jati sém. Aropé Torulota Kutumbé ngolukké Mising homaj sé aropé yotpakton. Ha? Ngoluk Mising régam sé Torulota Kutumbé aropé yotpakton. Sé karon sé hol ngolukké Mising Youth Festival dok légang pagikang. Aru ngolu Mising Youth Festival dém gítagai, oko karono gítan Mising Youth Festival sém. Oko légang sísang gídísi pésam idan. Édém ngolu kinnam légang gítagai. Émpigel okkom sin kintomang. Odo oko karono gídan édém bulum okkom sin kinpuitomang ngolu. Aru édé hol ngolukké Mising Youth Festival pitomang. Aru édé TMPK meeting pé pagikang. Karon ngolukké Mising Youth Festival pinam kamílo ngolum odok ajouko bixoi ko lubiyapé, kahini ko lubiyapé. Aru silokké video so odopé sin gílatkumabong. Supak ngolu Mising régam sé je supak controversy soliladung, sék légang soliladung, ngolukké Torulota Kutum baiké légang, Torulota Kutum baiké légang soliladung. Aru ngoluk Mising homaj sé Torulota Kutum aropé yotpakton. Ngoluk Mising homaj so je bodline botténé festival ko patigela. Bolo je mane oinu dek ajjoune singer kídídém gokdo, oinu jati singer ém gokdo. Kapikan ngoluk Mising homaj sok aíké métin sunam Torulota Kutum bí, kapikan. Bolo bím goglatoma je, aru bík lusunam ko sin ajjouko tatlai. জাতি সংগঠনক ব্লেম কৰি পেলাই কেইজনমান ব্যক্তিগত শত্ৰুবিলাকে মোক ব্লেকমেইল নকৰিব। মই কথা ক'বলৈ হ'লে সকলো প্ৰব্লেম হ'ব, কিন্তু সকলোৰ ভাল হওক, সকলোৰ ভাল হওক, সেইকাৰণে মই একো নকওঁ। মই নিজেই গান গাবৰ কাৰণে, থিম ছং বনাবৰ কাৰণে মই কেতিয়াও বিচৰা নাছিলো, মই নাজানিছিলো। ৰিদীপ ৰেগন, তুমি আহিছিলা মোৰ ঘৰত, খাইছিলা, তাৰপিছত মোৰ সৃষ্টিত আঘাত হানিলে, তাতো মই চুপ হৈ আছো। আৰে, গান আমি নিজৰ মতে কৰিবই পৰা নাই। তাতো মই চুপ হৈ আছো, চবৰ ভাল হওক, মোৰ কাৰণে কাৰো অসুবিধা নহওক। ইমান দিনে মই আছিলো। মোক অন্যায় কৰি পেলাই ক'তো ছাকচেছ কাৰো নহয়, এইটো মই কৈ দিম। কাৰণ মই এটা শুদ্ধ এটা ছোৱালী হয়, চিধা ছোৱালী হয়। মানে একদম মনে প্ৰাণে জাতিটোৰ কাৰণে যি পাৰি কৰি গৈছো। So guys, nolu tu Torulotangké agom lusunam bulum appíngé tadam nadung aru bí live do gíyang gela kapila kappanam pidun. Soggídíko jela jela bí kapila soggídíko kappanam pidun Torulota Kutum bí. Aru ngolukké Toru bai bí okolok mane aimangan, bí Mising régam légangé okkom germangan. Mising régam légangé bí odokkídíko ainé ganém mota kíngípé tatpota danné, oi nitomé, anu nitomé. Bí gan kídídém tu aru lupak panamai kamao. Kapi légangé émpigela bíkkídíné botténé singer dém ngoluk Mising homaj sok bottéyan singer dé sékon émyémílo supak Torulota mépak ngolu kinyaldung. Aru Torulota Kutum mépak ngolu supak ngolu support ladung. Émpigela ajjoune édé okolai lok singer kídídém kangkin tatkin manam singer kídídém goggela je ngoluk Mising Youth Festival bo yummam function ém ito. Émpigel aikang aimapé sin imang katung aipé mépodung kangki manam singer ém gogbitak kadung. Aru émpigela Mising singer ok Torulota Kutum kapil goktoman. Ha? Kapil goktoman. Aru bixekkoi ngo lukolo gídung News Live kídísém. News Live kídísém lukolo gídung. Ngolukké Mising jati sém je News Live kídídé, dek oinu jatiye tonggela mélíkdak, jikunu ngolukké Mising jatiye okai idung émpamílo, ngoluk Mising régam sé okai idung émpamílo, buluk News Live kídídé kapil giyadan. Ha? Ngolukké Mising news kamané. Édé bulusin buluk news bulukké okai ko problem kang, buluk okai kidung. Édém bulum tonggel mélíktok, aru mipak agomé lukinman, mipak agomé lukinmamílo, oinu logé ayar gela, lumogel mélíktok. Té mane, ngoluk Mising news kídísé kapidan. Ha? Aíké viral nédém aru viral moyadak, aru ami kédém tomapé lé osubida. Ngoluk bulukké oinom sin todak, ngolukém sin todak. Édém ipé nolu sin tongkítoka, ha? Ngolukké Mising news kídísé na. Mising lutad kídísé, kapila toman. Oinu jati kídíém sin tongkítoka. Ngoluk Mising régam sok légangé Torulota bí, odokkídíko jela jela kapdung. Bí TMPK ém aru ményimang émdak. Ha? TMPK ém ményima pigela sin sémpé kappanampé poridu je. Ngoluk Mising homaj sé légangé. Hémpé. Jela jela kapbekdung, kato kappíngé. Idé screenshot bidung. Aru sémpé kapla bím. Mane duk dak, agom luluma ngolu sin bajeko. Aru sémmopé controversy solitila dumílo aimai. Aru oko légangé Sémpé ipénampé bík kapénampé porikaji édém appíngé tatsar gortoka. Aru lomdanna tatsar té émna ngo médak aru comment box do kapé kapé kadakji video sém appíngé comment langka aru bojéko ngo agom lumang, bojéko video bikumanamé sin ikang aru ngokké tani sésin molamapé iladung, ngok boi abas sém tatdungaipé aru bojéko video are mayébong. Silokké video sé séyong aboi, nolu kapé katoji like, comment, share, subscribe panam dém séko hin pansuyoka aru lomdanna subscribe no lalétok anu video pangkunam légangé, next update panam légangé.